Ze fikira zinu, ngasina à peu près maha miraru, ACIFEJ ngipvontsi dju pvanu. Ze mbio zahatru surtout risaidie wandru wadzadze, ne mashababi, ne wababa tsena. Eze fikira zahatru surtout, eze mbio zahatru, wandru wadjuwe surtout yalifu be. Warudi tsena wadjofanye zisawa. Yo nde ilo muhimu, warudi tsena wadjuwe tsena heli wadjodjuwa wende wabuwe eze konti zahawo. Wende wabuwe eze konti zahawo sanduku, hau wende Meki, hau wende ni mahala piya wadjohandza wende. Izo nde ze mbio zahatru. Mais rende unu mwaha rihamba ukaya e muhimu nde wandru wadzadze. Parce que riwono ukaya wadzadze walio apvasa, ye wendji ngwao harumwa biashara. Ngwao Volovolo yapvo, ngwatsi wenda Dar es Salaam, ngwao, no, kwatsushinda hata wasarifu yala mapesa yahaho. Watsi ngohenda wadjamba ka kwatsuelewa. Alors, ika important pvo hatru dju muhimu swafi, ACIFEJ yatekeleze ze ndrongoo izo, harumwa ze mdji riandisa, Seliani ya Mahame, riandisa Dzandatsidje, riandisa tsena Singani. Leo ridjiviwa e résultat rahundra. Rihundru mavuna. Hata tsidjiviwa ye furaha ya leo. Tsipveshelea marahaba ye daula ya djuha. Ze instituts internationaux wadjuha. Wafidihane ze ndrongoo zinu. Tsipveshelea marahaba tsena Canada, yaniamini. Ye tsipveshelea marahaba tsena, ye mazefu yahe mdji. Wanisaidia radjushinde ze ndrongoo zinu, ne wadzadze wakane djitihadi yahawo. Hata watumizi ze mezi miraru ha furaha. Leo ngwadjo wandziha le dzina lahawo, ngwadjo fanya zisabu, ngwadjo ugérer maesha yahawo yinu siku. Halafu ye programme inu apvo itsikaza kifu mezi miraru iyo, amba usoni ho kamnoko udimbwe projet ndo djina hawo inu wiyo. Ye projet inu amombo Mungu, wala wandru warimiliya, wasaidiya. Pvadje na wasaya na wasaya tsena. Rirudi tsena, rifanye zasaya harumwa mdji Mbwadjina, harumwa Ngazidja, rirudi tsena rende Ndzuwani, rende Mwali, rende Maore, ACIFEJ yatsoka yeni mahala piya yadjoshinda ritekeleze ze ndrongoo zinu. Shime kwezi bo watukufu, wananyasi wajamalifu, wanawashe mwashangiria. Namrubuwe zitiketi ngoni silisi mwaka mwarandihwa. Mwanamshe rubuwa, silisi rubwa ulatse. Mwanamshe rubuwa, silisi rubwa ulatse. Fanya hamu udjuwe hazi, marengwe nitike mdjeni, laani undrwa dingoni. Renga funvu, wambe maoni, uhara utike rohoni. Mwanamshe rubuwa, silisi rubwa ulatse. Mwanamshe rubuwa, silisi rubwa ulatse. Kwa usiku wa leo, rimi pvanu rishukuriye Mnyezi Mungu na mwimbiye Mnyezi Mungu. Bomi ya mwema Mnyezi Mungu yarikusudiya wo yarihezizia wo mdjini Dzandatsidje. Haukaya harihezizia miya mema kawo. Urizaliya marunda mema. Ngariyashukuriyawo. Na Zena Babaru, mana madame Zena Babaru wani. Haukaya, ye mwana mdzima mwa yapvo harumwa mdji wa Dzandatsidje. Ikawo, Mungu hamba ilimu, na ifuba shema, na niya ndjema yahahe, hautsaha ukaya wonese ukaya, izo yandzawo eroho yahe zi imhundre, harikusudiya si wananya wa Dzandatsidje, no wananya wahe Komori kamili, rike hamba ndaye, rike mwengoni mwa wanawashe wahe midjini, rike mwengoni mwa wandru walo harumwa ye duniya pvaha walo. Enyi ngamdjisiyo dje oliho kana kamdjaka u, ani, oliho kana hamtiyani harumwa ndrongoo za usoma, apvasa ngamdjisiyo dje? Apvaha ngaridjihisiyo wana wema, wadzadze wema, rilo na akili, haukaya, acha haripangiya mafundi watru, haritsashiya Ayuba Yusufu mo mdjini Dzanlatsidje, na Mderemani mo mdjini Mkazi, wadja waribuwe ze nyimwengo zahatru, warinika ande mwikao, djo hatru karidja kaniyo, ridjo harine shi hata roho ndjema kati yanu, karidja tula likoli, karidja kaudjuwa hata alfu ya shizungu, ibo sonda humbi, aba alhamdulillah, risa risomo, ngarilewao, ye mwana yerere, ye mapesa, ngamdjo djuwa rende ho meki, ngamdjo djuwa nidjirenge, ye mapesa hangu nenikiwa, ngamdjo shinda nelewo kaya, shindru sho nambilwa ndje nirenge, nelewo kaya, tsena ndjuwe nshandzihe, ndjuwe nshisome. Halafu ngarishukuriao namna iyo, haka sontsi pia rilo pvanu, karidja kaudjuwa nungu amani, nungu alhamdulillah, ngaridjo ridjandzihe madzina yahatru. Rero, hangaridjo rero, hata ndera afanye biashara. Kwezi watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ndo shukura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, na uhimidia, uyarantsi na mwata usiku wa leo, na made namna wasalesu wa leo pvanu, tsidja pvanu ha dhwamana wa mdji, au kanga mreprésentant wa Madina, sha leo tsi wakili wa he mira yo mine. He maraisi, ze ndrongoo zinu ngwazidjuwao, tsi wakili wa he maraisi wo wane, ili ridje pvanu, ridje rishuhudiye omniko wa diplôme ha wana wanashe hatru wadzadze hatru. Madame na mwaona harumwa reportage inu pvanu, wende mwanamshe hatru Zena Babarwan, alionesha mashamba wa CEFEJ, ikao hadja hatsaha harumwa mwa premier Muharram. Hutuba ini itolwa Ubangweni, uka hatsaha midji miraru harumwa daula Komori, ili yafanye le shezo boneso linu la mwando la usomesa wadzadze hatru, uka kwa waredjeyi dingoni, kwadashindo timize misomo yahao. Apvo nge, mongoni mwa ndo mdji wa Dzanlatsidje, no mdji wa Singani, no mdji wa Seliani. Haizo rakule fikira iyo, rione, rianose harumwa premier Muharram, wadje lao wadzadze hatru, wadja wadjandziha, misomo ika endelea, hunu pvahatru, ika endelea harumwa umra wa Madina, harumwa le jumba lahao, la tsidje la Madina, ndo mana misomo yaka endelea, apvo nge apvo maraisi wo wane, ika pvadzima apvo sha pvo mi naka usupervise hazi izo, wadje lazi waswili leo wakaudja wadja nike shahada zao izo, apvo nge ngamina furaha, na upara wadjao, wadzadze hatru ka ukwadja shinda wahundre misomo inu ha mwando, kanga pvatso bulwa ya sa tsena kamwe wapvendze, wadje wasome, ili wadzadze hatru walamuhe, ili risaidie ntsi hatru, ende namna ifuraha ndo niyo, tsina ushinda niyambe ifuraha ndo niyo mdru mwapvo, namna zadjiri usiku wa leo.